Charlotte, sa Houston, na corda e caru is escavinche. BIA LINN is den BIA LINN. In blaster gachin villa muravi and with la chela. We're gate falte stachnov, ta corda lum sa stig sa Houston agus faner her son dal cócracht. Bula mi slash a vurin. Is mission Eve agus is malam glaciocht. Is Mr. Tig. Is malam vegs be an iPad. Oh, go ma, kid vin tu generation ag gimmer clihi? Vin makes be Minecraft. Oh, anava. Agus ke ta nyaka latin shin? Is mission Mullen. Dia gwita vurin is mission we're in fresh and tan tanim kena gwyn. Ta fault road godin Houston. Is Mrs. Sarah agus is malam ag achliart agus immer pelle agus is malam pizza agus pasta. Úntach fad. An bhfuil míid réig chun dal cócracht? Ach dúis, tá rud éigin go caha míid dhéanamh. Glan ar lava. Caha míid na láva a nítá an ceart gwib. Isce is galúnach, den suppelín. Glan glan na láva leis an suppel bubbelín. Ordog melúdín. Glan glan na láva leis an suppel bubbelín. Nis fechar láva tá siad glanta gwyn go dían. Tá na láva glanis agus mit réchan tas nua cócracht. Ach dúis, camid amach céir é idir an léanamh fechna an leabhar cócraachta. Ó, an neartha me libh céir é idir an léanamh? Inmh tá idir déanamh cáci éisc téalanacha. Nis, be cúpla rud a tasalhain, ach go háirithe, IASC, beidir go meach beag an ólais ag argar cócó, faoi IASC. Hi, ahan dinne! Chundan a ruddy is far lomianu. Chakajian maragu lishin beer lega akal. Ta land standing in shaw a yelin tarhi, glassry, aran, august fuel. Tana standing in yelin isk an greyhach. No is bralin a landini. Isk blasta oer linen yenyer. Is shummy kenyal isk ta on. Ta isk allul on mar runach. Schleg isk mar yulakini. Agus isk gal mar 18. Fweetin. Shin and chisk of us ugavin use a christin. Ach, and willis ugav casa dagan and chisk. Taragi rash huggy der ball the chili all the shailabach we 18. Yes! Oh, Coco, vi sé sin harvestamúl. Ní mór domsan is no co-over elevege tastalwin a olivún seo. Veg, fuichinwin, sin iasc bán, púder chili, lus an chuire, sincher oer, garloig, grán flour, súliama, uf, alla glaserí, agus ravróga aráin. An chéad rud a chahamid a dhéanamh ná. Feag bail amór mar seo idir bhirt, be mid a gobar le chéile gach duine, beag meascán amháin idir bhirt. Cearcolóir, be si bh gobar le chéile. Bhil tú sásta lei sin taig? Tá. Tá fuichin an seo sin iasc bán, agus is féidir spúnóga úsáid mana bhfuil tú i ggéir de láva úsáid, agus é chuirsteach sa bhela an seo. Grán flour, bhfuil sé sin a gcuibh? Tá. Is féidir é sin a chuirsteach. Seo hiad gravróga aráin. Nis, is féidir iad a scapa isteach mar seo. Nu is fad a chuirsteach in turas amháin. Nis, céir deile taig tastalhain. Sinseir. Bhecinn tú? Tá dá buíar. Céad a cheapan tú sarcha bhfuil bolla deasfaig? Tá. Céad a cheapan tú taig? Ní mála be. Cuir sin isteach sa bhascán. Nis, rud a chuirg tas na cáci éisc. Chili! Oh, chili. Chili, cá isteach é sin?
Oh, go das. Agus tá garlóg an seo hagan. Fecinn sibh an garlóg, níomh an gurtas an garlóg isteach? Cyn sio. Yeah. Cé di hapan sibh, tug bula? Daimh. Dahanín sé sin le taig. Dath líon. Tá los an chuire win. De lóga beaga is live atá ann, agus tá míid chun ag ghearr le siúr. Siúr. Bín cúna bh rinne fásta ag tastal an seo. Úsáid míid an líama. Nis, béidir go meach ar an mairt goibh cabhrú lena chéile lei seo, cá si bheith a bhrú. Bring me tras an wall, is the main te clachtíle. Ó, anna bhátharcha. So tá clachta gut ar a bheith brú líama nach bhfuil. Úntach. Agus má bhrúin sibh. Ó, dúsá tú gach ina chud do chúflinn sin a haig. Tá líama gomsa, agus tá me chun roint an crecin ach rátáil isteach an seo. Ach tá cuid grátáilta a gcuibh se hana féin. Tá an meascán seo róthairm go fóil, caimid ullmhachar leis. Ceirciúir? Tá ag bhfuiltas a réig. Tá. Job crew agat, cnág, méristeach, agus oscaile. Hey, isteach leis go beo, dair glat, an obair, yes! Ó tá sé éasca, is féidir linn. Ag spríosa Kirsten, is féidir linn. Ag rolla, ag measca nu ag dosa mar sin. Den BIA LINN, mar is féidir linn. Ag déanamh béla, is féidir linn. Gobar le chéile, is féidir linn. Ag rolla, ag measca nu ag dosa mar sin. Den BIA LINN, mar is féidir linn. Hello, gach daine! Tá misionis ag giondan a hatchinas diisilam. Cos farige! Le chili olash a ail fa IASC. Bei sibh gúsid IASC le cístí éisce Janu agus nói is as an araga hagan IASC. Chan iscarí amach na bádí seo go dóin amach san araga. Úsajin na hiscarí angacha. Caihann siad na hangatha amach san isce agus ceapan siad IASC. Tá go lór IASC san araga. Obair cruúi atá a bheith iscara a mí san araga. Sin go bhhainaí me seir talú go dúirí siad na hiscaráis. An chéadhar deile chahamid dhéanamh ná, chahamid líródí beaga a dhéanamh as an meascán seo. Ach ar dúis, chahamid plúr a chur ar na lábha. Nis, tas bandam na lábha. Bhfuil siad réig. Cúig ver, hús néir. Cúig ver, hús néir. Tas bandam na lábha. Bhfuil plúr ar thug. Úntach ma. Nis. Tá mé se chun, tas band díobh céir le déanamh. Féchirmsa. Thug me amach cuid an meascán mar seo. Tá me chun dal mar seo. Tá me chun é bhrúm a lábha agus líród beag a dhéanamh as. Bhecinn sibh agus in sin. Seo an cuid is táchtaí. Mar seo, gus déan tú a haon, a dó, a trí, agus déanann tú císte beag as. Cácha éisc déanta goin go A hain, a dó, a trí. Anna Okay, das is squist. Tá sé sin ceirciúir sin is slí go gaith sé bheith. Hín, a dó, a trí. Anna agus tuair me sé trád ar a díobh, gus nuair bheith sé réibh cuairmach an sinne. Ceirciúir? Tá sibh se thar bheith go ma. Ceann bháin déanta hena féin. Ní neart go chuir le chéile, se linne go bhú béla. Cá roa me leat is cá roa tú lam, tam sásta go bhfuil sibh sa chéistin lam. Ní neart go chuir le chéile, se linne go bhú béla.
agam. Fech nach fuil corta dasa agam. Inis, cé tu go maig paintál an seo? Bhí me sé paintal sa bháile. A mín tú paintál sa bháile? Anna bha. Well, chuir an scúl beisteach san nula, agus be míad cosúla Leonardo da Vinci, be míad ag paintál, fich? Bhí me sé copiar Leonardo da Vinci. An raibh tú? Be tú déanamh pictúr nó san Leonardo da Vinci ach pictúr thuas ar na cácí. Clúdig na cácí le ola. Ó, úntach ar fad. Tá siad san réig den aon. Túair saoil go dtí an aon chuméad. Ó, Anna bha sé tram. Ní. Tá sé cearcú leir. Ó, obair bhirte smála mé sin. Gur maithagah. Ó, chuma álan ar sin na chalíní. Gur maithagah. Trocha nó mé. Anis tá na cácí éisce stig san aon. Tá nátáis trí na chéile go fóil. Cad a dhéana míid? Glána míid suas agus be míid a canna agus a glána ag an am céna. Glán gachinag agus ní gachiní, bín na cúcarí is fear go má ag glána sa hí. Glán gachinag agus ní gachiní, tá sé éisce bheith ag glána nuair a bhí an muid a canna, tan chócar ó thart gach rud a rais mar is ceart. Hello rééis an daine! Tá sib sé dheanú mísa deasa éisciniu. Agus tá mission seo cos farige a fólam faoi iasc. Artói! Agus tá me golathúirt cuairt ar charad am a chuid bhfuil bíalan vegací in neanan si cócaracht ar an mhó dúsach. Seo siopa éisc agus scalóg. Tomtar na héisc a bhuidirmh agus an sin chuirtar na ola ionteach téhéad le cócaráil. Tá iasc a cócaráil mar seo leis na céta bliain. Janan an ola an fuidirmh brisk agus an tíasc a cócaráil taobhastí. Britir na scalaga prátaí fásta an ola hé agus an sin chuirtar isteach a mucsa páparíad. Éisc agus scalaga Artói. Ba haisiúlann supper é béla ché éisc agus scalóg. Hir sa nám nuair nach míú cócarán ag daoine ina gcuid títhe héan. A leithe de chinneal inné lá fada cos farige. Éisc blasta uair. Tá súlógam go muoine sibse an méid cíarna sult as bhuirníisc. Ó a chuirde tá cuma álan ar na cácí éisc téalanacha seo. Ó, céir cheapan sibh? Bhfuil siad go deas? Sí, gach duine le chéile, tar éis aber an léig tá an bia réig. Sí, gach duine le chéile, lag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Lag an bord mar sin, is feic béle bra a grin. Óntach ma, nis. Tuair me se machiad. Ceann de haig. Cé di ceapan tú muirin? Bhil sé go deas? An bhil sé go deas? Gach éidir ar fáil ar www.bialinn.ie.